a road that never feels the same. Each stone remembers every step, each breath whispers out my name. The wind is speaking through the hills, it carries stories I don't know, and every mile I leave behind is everything I used to hold. And even when my legs grow tired, I keep on moving through the fire. There's something in this endless path that pulls me higher, takes me higher. This is the road I choose to roam. Between the earth and sky I'm thrown. I lose myself, I come alive. With every step I learn to ride. This is the road, no end in sight, just fading footprints in the light. And in the silence of the dawn, I find I've never been Buenos días. Hoy vamos a hacer una etapa que no es muy larga. En total van a ser 23.300, pero de los 23.300 solo hay un pueblo en medio, justo en la mitad. Hay 11 kilómetros y algo y luego otros 11 kilómetros y algo. Anda, muñequitos. Aquí tienen muñequitos colgados, a ver si se ven. Ahí podrías verlo. Bueno, esto está un poco guarro, todo se ha dicho. Estamos pasando todo el rato por viñedos. Queda bonito, muy verde, por supuesto, pero el terreno es bastante irregular, aunque es llano. No nos deja andar de una forma cómoda. Vas metiendo el pie en agujeros, subiendo, agujeros que han hecho los tractores al pasar. Y dices, bueno, pues ala, vamos a ir metiendo pies y sacándolos de los agujeros que hacen las máquinas todo el rato. O sea, el terreno totalmente llano no es. Vas notando unas irregularidades que te obligan a ir buscando un poquito el sitio donde poner el pie. Pero bueno, tampoco es una etapa excesivamente larga hoy, ni muchísimo menos. Supongo que sobre las 12:30 de la mañana, la 1, podré estar allí y dedicarme un poco a mis cosas. Aquí hay un letrero. Aquí hay un letrero y han quitado la flechita. Supongo que será por donde voy. Luego lo miro. Tiene que ser por aquí por fuerza. Conclusión, que necesito tiempo para ponerme un poco al día. Ayer no pude editar nada. Además, jugaba España y quise ver el partido. No soy futbolero, pero pienso que un partido de estas características no es una cuestión de ser aficionado al fútbol, es más bien un acto social. Y bueno, pues lo vimos, bueno, lo vi hasta la segunda parte. Cuando empezó la prórroga, cogí y me fui a dormir. Parece ser que ha ganado. Bueno, no andamos mal en deportes en España. Buena señal. Pues lo dicho, hoy hasta Azinhaga, en total 23.300. El albergue donde he dormido hoy, pondré el nombre aquí debajo, muy bien, tengo que reconocerlo, que muy bien. Un albergue cómodo, moderno, con unas instalaciones que da gusto verlas. Lo que sí me estoy encontrando
es que los sitios donde poder dormir en esta zona económicamente no tienen nada que ver con los precios, por ejemplo, del camino francés. En el camino francés, por 10, 15, 18, 20 euros encuentras sitios donde dormir. Yo ayer pagué 27. El sitio muy bien, lo reconozco. Y a donde voy hoy voy a pagar 34. Y dices, pican. Sin embargo, te cobran 1,5 € por una cerveza y el comer es bastante económico. Unas cosas por otras, pues bueno, sí, podríamos llamarlo así. Unas cosas por otras. Lo dicho, vamos a seguir para adelante, a ver si todo va bien y se hace cortito el día. Sin pueblos en medio no se hace cortito. O sea, una etapa entre pueblo y pueblo de 11,5 kilómetros aproximadamente, y luego otros 11,5 kilómetros aproximadamente, termina haciéndose larga. Pero bueno, es lo que hay. O sea que, ¡hala! Ánimo y pa'lante. Are fading far behind, and silence starts to feel like peace. No map can tell me who I am, only the road can set me free. And in the night the stars appear like distant fires in the dark. They don't give answers to my pain, but they this is the road I choose to roam. Hey, hey, hey. Between the earth and sky I'm thrown. Hey, hey, hey. I lose myself, I come alive. With every step I learn to rise. Hey, hey, hey. This is the road, my silent guide. Hey, hey, hey. Where all my fears and dreams collide. Hey, hey, hey. And in the dust I leave behind, I find a life I didn't find. Then one more step, just one step, and the road keeps calling on. Alone beneath the sun, a road that never feels the same. Each stone remembers every step, each breath whispers out my name. The wind is speaking through the hills, it carries stories I don't know, and every mile I leave behind is everything I used to hold. And even when my legs grow tired, I keep on moving through the fire. There's something in this endless path that pulls me higher, takes me higher. This is the road I choose to roam. Between the earth and sky I'm thrown. I lose myself, I come alive. With every step I learn to rise. This is the road, no end in sight. Just fading footprints in the light. And in the silence of the dawn, I find I've never been alone.
No map can tell me who I am. Only the road can set me free. And in the night the stars appear like distant fires in the dark. They don't give answers to my pain, but they remind me of my heart. This is the road I choose to roam. Hey, hey, hey. Between the earth and sky I'm thrown. Hey, hey, hey. I lose myself, I come alive. With every step I learn to rise. Hey, hey, hey. This is the road, my silent guide. Hey, hey, hey. Where all my fears and dreams collide. Hey, hey, hey. And in the dust I leave behind, I find a life I didn't find. Just one step, then one more step. Just one step, and the road keeps calling on.